so much. Thank you. Thank you. Ge·prakprak uina nanganiko, ma·sina nanganiko na·a skie ra·na gita nanggen. Aro uko skie ra·genchimosa, ma·sina gita man·genchimosa, nang·ni kam ka·anio, gimik dakanio na·a suk ong·e kamko ka·na gita man·gen. Aro nang·ni kam ka·anio na·a bilakna gita man·gen, bilko man·gen. Indiba mingprakprak skina nanganiko, ma·sina nanganiko na·a ra·jagenchimode, indi nang·ni kam ge·antion maibade maiba ong·gen, bleng ong·telaigen. Ui rikjajoka, jekai apangna aganachim ua cheating ka·e poraigiparang gita, cheating ka·e exam segiparang gita dakaiano. Na·a pass-de ong·jok, indiba class-ni value-ko na·a ma·sijajok. Maina na·a cheating ka·a. Indiba class-ni gamchataniko uni ge·anti skianiko na·a name memory ka·e name skianggenchimode, mai ong·gen? Class ge·prakprako je mandeba nang·ko ra·kana aganbo, ba revise ka·kana aganbo, ba uiatna aganbo, indiba na·a uiatna man·aigen. Maina na·a mingantiko na·a name dake skibajok. Indiba na·a nie segenchimode, na·a cheating ka·genchimo ong·ode, indiba mai ong·gen? Beben pass-de ong·gen, indiba value dongjajok. Na·a na·a gipinna skina man·gen, na·a na·a gipinna agana man·gen, na·a na·a an·tangni quality-ko bigoratna man·gen. Na·a na·a famous ong·gen, na·a na·a mingsinggen, na·a on·tisa popular ong·gen. Mamingchin ong·jajoka. Level-de dongjok, indiba na·ade sorbonas. Na·a na·a value donga, na·a na·a quality donga, na·a na·a skina changa. Iachiba ong·jajok, iachiba ong·jajok. Indiba ge·antiko na·a ge·prakprakko na·a follow ka·anggenchimode, indide nang·ni kam ka·anio jegita neng·nikaniba ong·bo, jegita problem-ba ong·bo, indiba gimik ong·a obosta nang·na ong·ramjawa. Mingsade mingsa na·a skianiko man·aigen, aro je ong·a gimikan experience-na ong·a. Aro uandaken, re·baenggipa salo uni result-ko automatically na·a an·tangtangan nikaigen. Ma·sirikenga? Gisik gnangani kattako, gisik gnangani kattako ua manderangsan chanchia aro agana. Number 1, jean bilsini gita dal·a. Gnigipara ong·jok, jean chonaoni kosto dake, kosto chake janggi tangba. Bad bakide kali dakmikasan ong·a. Ma·sirikenga? Ia a·gilsako dal·a kamko ka·e record-ko pi·gipa donggenchimode, indide mani cha·gipa noktangni bi·sa pi·jawa. Kangal cholgri noktangni bi·sa pi·a. Aro jatna, a·songna kingking ong·e kam ka·gipa ba poraie dal·gipa manderang ong·jawa. Jean poraianio ja·man chaka, ua manderangsa simak tangmakba dake. Ma·sirikenga, uan apsan daken ia Glass Trading India Private Limited. Ino uamang chu·soken, jean chonaoni bang·a kostoko chakba. Jeon dal·a miksongani donga. Je mandean dal·a kamko janggi tango ka·na gita sikenga. Jean jegita neng·nikaniba dongbo, jegita neng·nikaniba sokbabo, indiba mamung saloba give up ka·ani gisikona atchiani nabaja. Ua manderangsa Glass Trading India Private Limited chu·sokna gita man·gen. Indiba je mandean gong·a ramram ba neng·nikaniko man·ja janggi tangao, aro plus saniba katta ua ku·sako knaren gakjolna am·aia, bebe ra·jolna am·aia, wangbrakjolna am·aia, ian dakgipa manderang ia Glass-o na diamond ong·gen, na global diamond ong·gen. Gari distributor ong·jolaigen. Indiba jeo ia ka·dongani donga, indi na·a ong·telaigen. Ma·sirikenga? Indide na·a ong·telaigen. Skanggipa Direct Selling Glass Trading India Private Limited-ara maia? Ma·sina gita jotton ka·bo. Ma·sirikenga? Jensalo iako na·a name dake ma·sigen, unosan na·a ia kamko gisik nange suk ong·e ka·na gita man·gen. Ma·sirikenga? Angni biming Salgrik M Sangma, anga Tura West Garo Hills, Meghalaya-ni ong·a. Uandaken anga inona re·bana skang mamungkoba dakjachim. Indiba ripengskani through, angaba na·song gitan ia business-ko nikna gita cholko man·aha. Re·baha, nikaha, skie ra·aha. Upline-ni kattako manie, company-ni system-ko follow ka·e, kamko ka·e, anga ka·sin ka·sin ia gadangona na·songni mikkango da·o sokbae na·simangni sepango chakatenga ba chadenga ba skienga. Ma·sirikenga? Ua apsan dake anga je biapona re·baa, je kamko anga ka·achim, aro jeko kamko ka·e anga da·o chakatengachim, ua kamko na·simangba ka·enga. Aro na·simangba anggita apsan dake na·songba ka·genchimode, indide haida anggitasa ong·ja, angna bateba sokangna gita ba batangna gita man·gen. Maina sakantion talent donga, jeko anga dakna man·ja, uko na·song maikoba dakna man·skagen, jekon anga dakna man·ja. Ma·sirikenga? Angni dakna man·gijagipaniba, dakna man·gijaniba bilongen bang·a. Ua dakna man·gijaniko haida na·songni saoba dakna man·skanaba donga. Indiba gisik ka·tong gimikchi kimkim ong·e kamko ka·na gita jotton ka·bo. Anga na·simangna da·alo gisikni gita ma·sina nanganirangko on·batgen. Aro jerangan ma·sichakna changa, ua manderangsa katta ning·tuakode ma·sirikaigen. Ma·sirikenga? Jerangan ma·sichakna changa, uarangsa ia kattani ning·tuanikode ma·sirikaigen. Ma·sina sikenga. Anga skanggipa iako start ka·gen. Na·a mai kamko ka·enga da·o? Aro ua kamko ka·e jao baita man·enga? Aro ua kamko ka·e tangka man·engama man·jaenga? Mamung saloba iako niaia. Indiba na·songna aganenga, ua kamko ka·e na·a maiba develop ka·na man·ama man·jaenga? Maiba namgniko nang·ni janggi tangao skianirangko man·ama man·jaenga? Nang·ni janggi tangani je dake na·a noko dongmito dongachim, roachim, ua bewalko gimate na·a gital bewalrangko na·a ra·bana gita man·ama man·jaenga? Na·a an·tangni personalko develop ka·na man·ama man·jaenga? Chanchibo, je kamko ka·e na·a ia an·tangni personalko develop ka·na man·genchimode, indide ua company, ua kam nang·na bilongen nama. Ma·sirikja? Man·bo man·jabo tangka. Gisik ka·tong gimikchina bimchipe ka·genchim ong·ode, re·baenggipa salo indake tangka kamaigen. Haida na·a chaona an·tang bon·janaba donga. Kali ia bebera·a baksa na·a kamko ka·na nanggen. Ma·sirikja? Manderang agantoka, ango tangka bang·genchimode, anga ia dal·a kamko ka·genchim, iako dakgenchim, uko dakgenchim. Indiba tangka aganska, na·a skanggipa maikoba dake mesok, uni ja·mano anga nang·ona re·bagen. Ma·sirikja? Manderang agantoka tangka bang·ode indake dakgenchim, indake ong·genchim, anga maiba dal·gipa mande ong·ode indake ong·genchim. Indiba gimik dal·a kaman skanggipa chona kamonisa a·bachenga. Ong·ama ong·ja? Ja apsan daken, ia glass-o na·a nanganode lak crore-ba kamaina gita man·gen. Indiba na·a skanggipa an·tangko on·achingna nanggen. Na·a skanggipa an·tangko zero ong·achingna gita nanggen. Ma·sirikja? Uni ja·manosa na·a ua gadaona ba level-ona sokangna gita ge·sa cholko man·gen. Direct selling industry, MLM industry. Ia industry-ni gimin agangenchimode iade gisikni gita chanchina nangani kamsan ong·aia. Jeko agangenchimode an·chingni product-ko, nama cholko, nang·ni angni through ge·sa songoni ge·sa songona gipatna gita ge·sa chol ine channa gitaba man·a. Ma·sirikja? Indiba ia industry, ia MLM, ia direct selling maina a·selo bodnam ong·a? Minggnini a·selo. Skanggipara ong·jok, ia indakgipa company-rangba donga. Ian fix ong·e re·baa. A·bachengo bilake mesokgen, ja·man janggil bon·chipatgen. Ia indakgipa company-rangba donga. Gnigipara ong·jok, ia indakgipa leader. Jean kamkode ka·a, indiba gisik nange ka·ja. Education ra·ja. Uan kamkode ka·a, indiba dakna ranga system-kon follow ka·ja. Ja·man janggilde ua mandede MLM-o, direct selling-o, ia company chu·sokna gita man·jasoka, ia business-o chu·sokna gita man·jasoka, a·palchi katanggnok, aro indakpile bodnam ka·gen, jeakode gipinba chu·sokna man·pajachi. Ma·sirikja? Indiba ia direct selling-ara maia? Anga na·simangna agania, ia a·gilsako mandena dal·batgipa chol donggenchimode, dal·a kamko ka·na, indide skanggipa uan nang·ni poraiani. Indiba mainiba a·sel noktangni gita neng·neke, tangka paisa neng·neke na·a poraina gita cholko man·jaha. Na·a dal·a kamko ka·na gita man·jaha. Gipin biapchina songrena gita man·jaha. Dingtang dingtang chel·a biaprangchina re·angna gita man·jaha. Indide dingtangmancha changsatai ia a·gilsakona, ia India-ona nama chol bilakgipa industry develop ka·na gita ge·sa industry re·bataia ong·ode, indide ong·gen uan Glass Trading India Private Limited. Maina ia ge·sa chol, jeko na·a poraie dakna gita man·jachim, jeko na·a poraie dakna gita chu·na gita man·ja, dingtang dingtang biapchina re·angna gita man·ja. Uan apsan dake ia kamko ka·eba ugitaba una bateba na·a iano ka·e gadang chikking dakaskanaba man·gen. Ia ge·sa changsatai re·bataigipa an·ching mandena ge·sa chol ong·a. Indiba ia direct selling-ko an·chingara maini a·selo ma·sichakna gita neng·enga? Maini a·selo an·chingara iako ong·e nikjaenga? Maina ia kamara gital. Janggi tango an·ching ia indaka kamni giminba knakujachim. Janggi tango an·ching ia dakgipa kamkoba nikkujachim. Uni a·selo ia kamko an·ching ka·dike nikenga. Indiba re·baenggipa salo ia direct selling industry-o, ia direct selling industry-an an·ching India-osan ong·ja, all Garo Hills, an·ching Garo Hills-osan ong·ja, all India gimikan pura jingjangatgen. Iako skanggipa na·song da·on mikrasona nanggen, ma·sisona nanggen. Anga na·simangna aganenga, direct selling industry-kosan a·bachengo manderang name nikja, ia katta ong·ja. Government job-ona kingkingba manderang a·bachengo name nikjachim. Government job-ko ka·eba saobarang dongachim, jean kamko ka·e kakbapilgiparang. nang·ni atchu ong·bo, nang·ni mama ong·bo, saobarangde donga, jean government job-ko ka·e kal·bagiparang. Donga dongja? Saobarang donga, jean government job-ko ka·e kal·bagiparang, ka·toe nikja, ka·na sikja, maina ua somaide ua kamba gitalchim. Ua kamba re·badaldalchim. Uni a·selo, indiba da·oni chasongko niate nibo, ia apsan kamko man·na gitan indita lak krol manderang poraienga. Indita lak krol manderang kosto chake class re·enga. Indita lak krol manderang degree-na katchengjaenga. Indita lak krol manderang degree dongani ja·manoba mai kamko man·na altuengama? Indiba ia kam skangba re·bachengmiting somoiode class 5 poraigipa mangmangba altuen dal·a kamko man·aiachim government job-ko. Indiba apsan ua class 5 poraigipa gadangko man·na gita da·oni chasongode graduate ong·na nangskaso. Jensalo government job re·baa ua somoio bang·anan aganachim class 5 poraibo unosa man·gen ia kamko. Gimikan class 5 poraia. Uni ja·man class 8 poraina nanggnok. Gimikan class 8 poraia. Uni ja·man class 10 poraina nanggnok. Class 10 poraia. Matric, BA, da·ode. Na·song an·tangtang nikenga. Chasongni kri, somoini kri gimikan develop ong·na nanga. Aro somoini kri na·a an·tangni kamko, na·a an·tangko develop ka·jaode, changing ka·jaode, indide na·ade ong·gnok Nokia Ambassador gari gita. Sichikna bon·chikna nangao ga·akae. Nokia company gita. Ong·na sikama Nokia company gita? Nokia gita ong·na sikama ma Android mobile gita ong·na sika? Ua Samsung aro mai mai donga? So, mai mai donga? Oppo, MI, TMI, jeba. Ian dakgiparang donga, mai ong·na sika na·a? Mai dakgipa ong·na sika? Indide uarang gita ong·na sika ong·ode na·a somoini kri gita an·tangko develop ka·na nanggen. Ma·sie rikenga? Jensalo Android sokbaa India-ona. Android jensalo sokbamiting somoio Nokia company-na aganachim, na·aba Android-ko taribo. Nokia company aganchakode angade Windows-an ong·aia, Android nangja. Da·ode mai agana, Android-de Android tarijok. Da·ode biade Android tarija Nokia-de. Last-ode mai ong·jok, Android-an popular ong·skaijok. Dikdiksa somoiona Lumia popular ong·achim. Lumia. Indiba Lumiaba dikdiksa somoion bon·angaijok. Maini a·sel uchi Android ga·subatskajok. Uko break ka·angskajok. Uni a·selo gimik mandean Android-kosa gimikan bildi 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 chabridangajok. Ra·tokna am·aijok, jakkaltokna am·aijok. Last-o Nokia company-de mai ong·jok, pura down. Nokia company jensalo down ong·a ua somoi mai ong·a ma·sia? All over India gimiko jerangan Nokia dokano dongengachim, Nokia dokano palengachim, uarangna salary on·nan bilongen muskil ong·jok bisongna. Sale dongja, salary maiko on·gen? Salary dongja, an·tangni tangkachi on·jok, an·tang loss ong·gnok. Uaba sale-ko maintain ka·esa salary-ko on·engaba. Da sale dongja, Nokia-ko na·jaenga. Bilongen problem ong·ajok bisong. Pura gimikan bigroangjok. Maini a·sel, somoi gita an·tangko changing ka·jani a·sel. Ma·sie rikenga? Uandakon ka·sin ka·sin da·ode bisong ma·siaha, mikrakaha. Angaba Android-kon jakkalna nanggnok. Tarina gita nanggnok. Da·o Android-ko tariaha. Indiba mai ong·jok, late ong·ainjok. Beben da·ode ga·subaengaha Nokiaba. Indiba late ong·ainjok. A·bachingo tarigenchim ong·ode, a·bachingon ga·sugenchimba, hit ong·genchimba. Indiba da·osa ong·bani gimik manderang mai agana ong·ode, ada dongangjok. Uko gipinkosa ga·subaten nikangjok. Daba develop-de ong·gen, ong·ade Nokiaba. Uade taningosa pangchakaia. Uade bini, ua Nokia malikni taningosa chanchina changaosa pangchakaia. Baritan ga·sue planning ka·gen, utan bilakbapilaigen. Indiba bini chanchira a·bachingo ma·sichakjani a·selo bia mai agana, an·tangni company-ko bigroatna nangao ga·akjok. Ma·sie rikenga? An·tangni company-ko bigroatna nangao ga·akjok, ia Nokia company. Uan apsan daken. Apsan daken Ambassador gariba indaken. Ambassador gari skangode bilongen popular ong·achim. Aro bilakgipa ge·sa ong·achim gari. Bilongen mingsingachim. Da·oba dongaia saobarangde, BSF dakgiparang jakkaltokenga Ambassador gariko. Ma·siakonba Ambassador gariko. Bilongen mingsingachim skangode MLA dakgiparangba ukon jakkalbatachim. Skangni da·o film ba Govinda mangni chasongonide ua dakgipakon jakkalbataba Amitabh mangni chasongode. Ua Ambassador garikon dakpile mingsingachim. Da·o bon·chipjok da·ode. Ban ong·aiaha, maini a·sel? Maina uaban change ka·ja. Ua apsan body-on roaia. Uni a·selo change ong·jani a·selo uaba bon·chipaijok. Ma·sie rikenga? Aro ua apsan daken Maruti Suzuki. Iarangban, iarangni kamko niskabo na·a. Maruti Suzuki-ni kamko niskabo, skanggipa Maruti 800 iba. Bilongen popular ong·a Maruti 800. Ong·a ong·ja? Maruti 800 bilongen popular ong·a, indiba da·ode ban-de ong·jok, indiba popular ong·a. Uni ja·man, ka·sin ka·sin komiangengachim gipin garirang break ka·baengachim biko. Uno Suzuki-ni company, Maruti Suzuki-ni company, biaba planning ka·skajok, angko gipina maiba break ka·baenga, indide angaba change ka·na nanggen model-ko. Maruti 800 komiangani ja·man mai skajok, Alto 800-ko bokoskajok. Bokotama bokotja? Alto mingsongskajok, Alto-ba bilongen demand ong·taijok, Alto jensalo demand komiangtaia, da maiko bokot? Swift Dzire-ko bokoskajok. Ma·sirikea? Swift Dzire-ko bokosa, Swift Dzire-ba bilongen popular ong·angjok. Da Swift Dzire-ba ka·sing ka·sing down ong·aia, maina gari bokotkuenga jokona ga·sue sude. Da uni komiani ja·man mai skajok, Bolero-ko bokoskajok. Da Bolero-ba popular ong·ska, da Bolero ja·man gipinko bokotaigen. Ian dake somaini krina an·tangni chanchianiko, an·tangni kam ka·aniko, an·tangni gimik daka rikanikon change ka·e rikna jotton ka·bo. Unosa nang·ni kam ka·anio, dal·a kamko miksonganio gimikko na·a chu·sokatna gita ge·sa cholko man·gen. Ma·sirikenga? 1920-ni mande dake da roabo. Da chanchiaboba. An·tangko develop ka·bo. An·tangko upgrade ka·bo. Ma·sirikenga? Je mandeba jekoba aganbo, aganaichina, indiba na·a an·tangko upgrade ka·e dongaibo. Upgrade ka·e dongaibo. Na·a an·tang ong·a ramao na·a re·e donggenchimode, jegita manderang nang·ko bodnam ka·genchimoba, jegita manderang nang·ko ong·gija kattako agangenchimoba, na·a an·tangni biapode na·a strong ong·en dongaigen. Na·a an·tangni biapode na·a rongchingen ga·suen dongaigen. Na·a demand ong·aigen. Ma·sirikenga? Indiba, na·a an·tangni biapo mistake ka·genchim ong·ode, na·a na·a popular ong·gen, na·a na·a mingsa nang·ona nama result-rang sokbagen, uaba sokbajok, sokbajok. Bodnam man·e roaigen. Uni gimin, pangnan mikrake kam ka·bo, education name ra·na gita jotton ka·bo.